Mais ça marche, hein. Et salam le monde, ça qui m'a possible, j'espère que vous allez bien. On se retrouve bien sûr pour une nouvelle vidéo réaction avec les gars, le dernier clip de Dossé en feat avec Lacrim sur le titre Amsterdam. Alors Dossé et Lacrim, vous avez déjà fait un son ensemble, en tout cas à l'époque il s'appelait VLT si je me rappelle bien. Donc une collaboration qui n'est pas inédite, les frérots. Et Dossé qui est de retour, hein, depuis un petit moment. Il a déjà lâché quelques clips. J'avoue, je suis passé à côté. Il y en a quelques-uns qui m'avaient demandé d'y réagir. Mais voilà, j'avais dû faire un choix sur le moment. Il y avait d'autres clips un peu plus frais et où il y avait un peu plus de visibilité aussi, on va pas se mentir. Mais voilà, Dossé quand même, c'est un artiste que j'apprécie bien. J'aime son délire, j'aime son bail. Après, Dossé, je trouve qu'il y a eu un... pour moi, là où il avait vraiment explosé, c'était il y a 4-5 ans, vraiment, c'était clip sur clip, c'était 3-4 millions de vues, facile. Et le gars avait vraiment géré ses projets de l'époque et tout. Là, bon, c'est un retour parce qu'il avait un peu disparu des radars. On va voir si... à long terme ça va faire un flop ou pas, mais en tout cas là ça a l'air d'annoncer un album, hein, qui devrait s'appeler Trop tôt pour mourir. Bah, tu vois, comme quoi il répond déjà à mon bail, tu vois. Mais bref les gars, on va pas perdre de temps, n'hésitez pas à lâcher un maximum de likes comme d'habitude et à vous abonner en activant cette fucking cloche. Et surtout les frérots, n'hésitez pas à me dire en commentaire si vous kiffez le retour de Dossé, surtout en feat avec Lacrim. Bon allez, la gof. Attends. Désolé, hein. Je suis un gamin. Mais là, frère, le titre il s'appelle Amsterdam. On n'a pas l'air d'être à Amsterdam. Mais il est où Joule? C'est Joule là qui doit poser là. Oh, j'ai bien aimé là cette petite mélo là. Attends. On est d'accord les gars que là il a repris le flow de Piqué Piqué Collégram, Boulé Boulé Ratatam, tout se passe bien. Eh mon gars, il n'y a plus d'efforts, frère. Eh ben non, il y a que des reprises, frère. Il y a plus d'efforts, frère. Non mais les gars, c'est incroyable. En vrai, ça passe, hein. J'ai mis 3 semaines pour trouver sur Akhenator. Une ville à 2 millions, je cache, veux pas d'apport. Trop de poussi, cousin, trop de jalousie. Une ville, j'ai la vue sur la mer, y'a trop de fils de pute. D'ailleurs, j'en connais pas mal pour le bus qui traînait avec nous. La note est piquantée, c'est des trafiquantés. Combien j'ai mis de côté, j'en ai marre de compter. Mais ça marche, hein. Oh mon gars, c'est incroyable. Le culot qu'il faut pour faire ça, gros. Eh bah écoutez, j'ai envie de dire pique et pique et Collégram. Du coup les frérots, le clip de Dossé en feat avec Lacrim, Amsterdam. Bon. Ok, c'est une petite reprise sympatoche. Surtout voilà sur une prod style Joule. Donc voilà, c'est un délire frais, c'est un délire été quoi. C'est un délire ambiance. Donc franchement voilà, le timing est bon pour avoir sorti ce clip. Après bon, je trouve ça un peu con moi d'appeler un son Amsterdam et de ne pas le tourner à Amsterdam. Moi je suis un fils d'up, hein. Moi tu sors un son Amsterdam, au moins qu'il y a un rapport avec Amsterdam. Je sais pas, moi je voyais le truc, tu vois, avec la ruelle des teupus, tout ça. Moi j'étais parti dans ce projet, tu vois. Non là c'est vraiment pour faire chier mon monde. Mais ce que je veux dire c'est que non, franchement on est sur un son voilà vraiment style été. J'avoue que j'ai plus préféré le couplet de Lacrim. Lacrim il est devenu très très fort même sur ce style de son. Je le trouve vraiment encore plus à l'aise qu'avant. C'est vrai qu'on a le Lacrim toujours très brosson et tout, mais même sur ce délire là maintenant je trouve qu'il excelle, tu vois, il s'amuse bien avec la prod. Et après bon, au niveau lyrics et tout, de toute façon c'est Lacrim,
ça, pour moi, ça se rejoint un peu, que ce soit là sur le côté Gudro, le côté un peu salace dans les paroles. Surtout Dossé, en plus, il me fait penser vraiment un peu, je sais pas si ça a été une de ses inspirations, j'avoue, j'ai pas trop regardé les interviews de lui, mais ça me fait penser un peu, tu vois, les débuts de Booba, tu vois, dans les bails salace, tu vois. Et Dossé, il a un peu de ça, je pense qu'il fait partie de cette école-là, et ouais, bah, ça passe bien, ça fait partie de son personnage. Mais franchement, c'est un son agréable à écouter, le clip est cool en soi, franchement, voilà, il y a le délire été, t'as envie de faire du jet ski et tout, t'as envie d'être à la plage, de vivre une belle vie, tu vois. Puis ça finit en espèce de showcase et tout, où à un moment, ils avaient dû jouer le son un peu en inédit, tu vois, en exclu. Donc non, franchement, c'est bon délire. Voilà, c'est peut-être pas un des sons que je vais retenir de cette année, évidemment, mais je trouve que c'est un son qui passe très très bien. Mais je vais être curieux de, tu vois, du projet de Dossé. Je pense qu'il y a moyen de faire une bonne vidéo réaction sur ce projet. Je vais mater peut-être les clips en exclu, ou je sais pas, je vais voir. Donc voilà les frérots, j'espère que vous avez kiffé cette vidéo, n'hésitez pas à lâcher un maximum de likes comme d'habitude et à vous abonner en activant cette fucking cloche et dites-moi les frérots en commentaire si vous avez kiffé ce clip et surtout les gars si vous avez hâte que le nouveau projet de Dossé sorte, voilà c'est à vous de jouer quoi les frères. Bref, c'était Akima Possible, je vous aime, je vous laisse et je vous fais la fucking bière. Je me dois de poser comme à l'ancienne. Tu sais l'époque où un tête à tête ça existait. Que pour être en tête dans l'affiche, tu devais le mériter. Tu sais où le respect, ouais, sincérité. Quand je suis au mic, la lumière fut. Ton flow est